India ke Republic akan adet pula. Republic adet pula te lagi Jakong ke rat ang along sidola. Rat along Jakong ko hodai ke election pen. Election hut munit ilitum Allah itum cingwai po la ilitum Allah si hada council along tame assembly along tame ba parliament along tame kam claim dun po kitok kelan lam kasidan dun ason claim kaselam dun lakadowe anta itum kacong wai amunit si hada kam claim dun po la alam itum Allah kang wai Jakong itu melongsi dulu, rat atau melongsi. Lahir Jakong ke rat atau melongsi duk pui. Ning hang lo te hinodak munit Allah. Ili tu Allah kerja dulu bang yang si hinodak pula tante ningkan popi alam pan lar hak ko. Kilagi ke vote pipedet ko, paperemdet ko akapre kan invite rong ko. Kerem ko kuno kerem pula te ning oil lagi kita red upedet kita chok alang ipan ingwai vedet ko uili sige pusi me ingwai vedet ko monangi de alang li yong se aku metusen pula te lapan aku ingwai tu ye meni mopi kita non ke la inu pan le ingwai na akapreg ku itum cingwai de ti kilo la hello election ke kacingwai apor ko alam ke do il kacingwai nahi ke itum Allah kaparjap dunia pat la si republic de rat atum Jakong ki pige rat atum bang vote ki pira Allah kacar kacingwai dia pan Jakong do ko Jakong ki pi la hello republic de non itum mata ram te la per aho alam la potsi la constitution keto ateng pen ilitum karbiang long ta ba di mahasaw ta ilitum ke mesen ya pan ko pisi claim nang poma lai hui ka chingwai ya pan ilitum abang pan ke ilitum pan abang ke la 6 schedule ilitum pan ang pitu det lo la bangso a 6 schedule along pulo nang tumet hang le Allah cingwai nun lapen Allah ke cingwai ita aron da nang tu methang le selam nun putulo da andeng pihini andeng so troksi along lapen trok along pula nang tu methang le aron da selam nun athema rat munit Allah kan wai pomat akaprek atum na ingwai pirong pula te la ke ilitum Jakong kali det ko ilitum methang si cingwai ni ande methang cingwai pula tante hala aron ta methang si selam det nai la si government aron selam unlo the seta government aphan ke Assam government ta India government ta selam thek lo seta alang itum selam lesi itum council bansi aron che selam no pula akhirnya itum ke dakan republic adet ina itum ke nasi hala 6 schedule ka selam hota la inglo marat itum ke republic ko hala Amerika ke do red India na tumason ko dakipur la to ke republic arecho pura Jakong jahar jak barat ka pugali recho pusita rat atum aning ke hang ateng men si recu ta kang wai lapu ilitum karbi atum ke lapu recu kang wai ta rat atum si kang wai ti rat atum pulate halada rong hang rong bong along pin pomar atum si acho amonit ri damji acho monit ri po la si ri cho pui acho monit kiri pen ke long la posi ricu itum ingwai dia tikil
la sila itum karbia ang long ta parliamentary republic pusi che thang lo elitum panta ante non alam ke la pulo pini arni ka che thanan ko alam ba ke elitum hal bangso aron bang selam ledet lo itum council along member ka chingwai Japhan member kilik Japhan itum aron bang selam ledet lo da aron nang than nang pilo six schedule andeng pihini ang deng so proxy along pulo sita ilitum che selam ledet lo lapot si nelitum theklong lo ba ka bahaduri alam kalilo eni che pe the ko alam lilo arnam nagarap pe na jo neli cheng lo ha ningkan surhini aprang ningkan surhini ahut neli ha poprojar disi ke do hut la hala sohut pensi neli tum seminar claim bom seminar hala bang sohut ke claim atumi heta ye tong lo Dr. Dilip Kathar lapen Mr. Dhon Singh Kramsa lapen Griffin Timu lapen Firoz Inti lapen ke Monus Ronghang lai hui atum pe dilitum seminar along claim lo ha de hamren batahini claim lo dog muka arong taru arong dhadak ta claim dam lo dongka ta claim lo batahini difu ta batahini claim lo la sonsi along claim lo la penke la phidet ke haru surihini ra grace yan ingkan penke arsik jit pen da karbiang long nang claim lo la pen claim lo ke cengko ke HSDC pen CPIML tum pachelang pet nangji po bang si neli phan nang kerap do na tum jasemet nang pulo la pen neli ta hala CPIML pen ASDC ka pachelang pet je apa neli ta jasemet claim do lo apa kalang lo lage jasemet claim do lo leader dom phan ka pachetong ra an ka pichurap pet ra ka chingwai la so kam ta claim la pen un lo hap thike mo sitai litum hala sik schedule bang pangtang nai po bang ke kadoi nang chekroi dun de lo athema sik schedule pulote la ke inglong so phan ku si jasme tok thi mo ko jo amat inglong so phan ku ge tok thi akam claim lo te hala inglong so arat ka dia tu ke che to ma bang aning dok de ji ku ma si HSDC tum ta la banggen nang ningye dun o edel lo sikirot pangtang nang kwa banggen nang ningye dun o edel lo la masi la phike nelitum surihini ra great rock aning kan pen seminar apu do thulo hanjang langso bete jasemet hanjang langso area seminar do thulo dak di puta do la pen ke Angdeng pihini angdeng so troxy ateng pen aron selam nangji election ka pedo council election na ba council election ka pedo lapen council election aphan voter list ka selam aron council tum selam nangji pu nilitum ipu pisik lo nilitum matha ke chengko ke halos hoy ke council tum aphan la chuning rilot aning arong o pusi gitin aning arong pen aron da selam po pusi gitin nilitum athema alang litum le adai ka che en hup nangi tekali alang litum punang po alang litum ki puji ke bangkar bi inglong arat tum pu warat sing lum klem nang pok long pusi alang litum ki punang ki pu long pop ji pot alang litum klem po pusi mathala amat claim clear la claim clear pia pot lama akhema hala political aja kong abang ke chia tu malong le et lo la so da bang ke la bang su aron
Parokri sirkep ra pokep ra hini aningkan si kasalam petang det nani la ange pokep ra hini penili tu kaning ye tu ke cheng ke non parokri kalalo parokri sirkep ra proxy sirkep malom masini tum cheng tu lo 2011 kali lo suri hini ra ningkan grip home alom kalang lo arta bange troxir kep malo ana pi anlo la masi council arta bange ningkan troxir kep ano troxir ba trokebra sir kep trokebra ner kep arta na la suang bom ningkan trok ner kep am bom ningkan trokebra ner kep am bom kecia tum aja kong nang long lok lo ilitum Karbiatum jasemet ke karbiatum elitum political aja kong ka cini ne pona cini ne lo la bange udang o nang ne lo ba udang o edat sita chok lo cini ne da posi claim ke da sata non ke ka cini tu hodam bange ke ciatum nang pleng tu kup lo non bange cini sita phere tu nang kok lo ke ciatum mansi Emetang inglong arat kacir raya pan emetang si non ke phere tu nang kok lo kecil domhan phere nang kok lo laan hela kacir plan lapan lo ansi 2017 naningkan ke nelitum high court case claim nang kok lo akhema council ke claim clear lo hala council ke claim clear pot arengang se ba Jakong long lai hui an ta claim lap lo ya ta claim lap lo seta karkum Jakong long la an ta emetang ki halai hui ke drama ki claim la puali seta emetang hala Gandhi ki pu Mahatma Gandhi ki pu ke claim ite emetang chipi sung nang ya la si hala emetang ke chipi sung ba pansi ni tum jasemen claim na seta hala he huita elitum man ali abedala non ali gitu ke pilon te dak itungge republic popot rat atum ajak kong pensi non ande claim nang po rat atum ajak kong pen kangwai amuni atum ke claim glider lo ande non rat atum si cini nang po hala bang so muni tum ke henolo kucini nang po ben war pitra ba alang litum han ke ingwai vedet ra non aka prek la ke inglong arat tum han ka chingwai ya phan inglong arat tum han ajak kong ke pi ya phan la rat atum si claim nang po pula la sine tu 2017 aningkan ke halabang sohut surihini ra kretroxia ningkan ke nilitum 24 plus kudolo 24 plus ke election che dan lu nang ne pukok lo aja tu che dan lu de he no po bang ni ta chini lo che dan lu nang po seta che dan lu nang ne pu ki pu dong ong nak la ha so alidar tu ama che dan lu ne de lo ama si ne dong hala election e sek ke rat atum aphan kapachini election ko pima belapen election alam cinira akim me phan kangwai tegi la phan ingwai non pule ke puji kali munte akim me muni phan ingwai nangji pura itu rat apan pacini luna pusi hala so aningkan bangai cingwai lo la pen ni tu aja aga tu kado ye nang claim dunde la ta non amen punang kok lo neli claim lo la pen ke longson ingjai nang claim dun lo depend rong pi nang claim dun lo Rita Kram sapi nang claim dun lo lapen Dhon Singh rong hang nang claim dun lo lapen elong long ni ke anu kapre ka tumta elbard rong hi alang li tumta nang claim dun lo seta hala bang sohot election hot nang claim dun o unedia la ke claim ne ke bang ke thoma no mana Dhon Singh rong hang ake hai non ke alang li chewai at lo alang li nang claim dun lo
ha hiti along ni tu ka prosar seria rocket lo sia be det kanyang ning ciklojon phogen il taneli sia be det la ben rita kram sapida at sia be det lo ciklon trop ke alang lita la son rita la ta claim nak lo ante ko pulo pusi la 2017 na ningkan matlo nilitum high court case claim nang koklo court le dak ke to ke dolo seta la anparta high court le papi puana anke council dum ta kroi pobo pula nilitum ma thake high court order do koklo ke yoko marli to claim na pu po bon pula ma thake amasi nilitum high court case claim ha Guwahati high court la pen Guwahati high court ta pulo nantu aron silam nangi siksidul atengpe pula la anta council la rat atu kangwai amunit atu la aron ta aku silam tu kedet la high court order do anta claim kedet la non anta ilitu cethan bong nan popo ne liuka ningji ulo por rat atu ai ni hak po la so lam man lam ter po sita la jong si lam ter po man at rong lo te la jong si karjun ai ni hak po lo dang te mo pita ilitu apur ki mo ta chichini ne ret po ko an ilitu claim lo ma arona tengpen constitution na tengpen republic po republic a tengpen itum claim lo unye det lo la pen non ke Etum ki unji aphan election hot etum matha krang nang ni tu kamat haji la puson akachini rat atom jong si chini nete aposung tu bong yang elitum kang wai ko komar hanwa nang tum chini ne ning hang ling vai seta kang wai nai ke la Sik sidul ateng pen aron silam nangi constitution ateng pen aron silam nangi lapen constitution ateng pen aron sik sidul ateng pen kam claim nang jip puki puat omban si ingwai nang ko nal la sombong doji election ke hai ji nong dong atu nang ingye dunji silam nangi angela sona bangke lata ratatum amunit a or abdura bangla nang kokpo la ningi ko maling gali la ningi ko maling gali lata atema nitum APHRC non ing tangbo mama penangan atum ha kecheng hut penta election ke hai dia phat APHRC long nang join dun atum du lage itu political party ni hok tala pulo kado eta pulo cethan aling sita election ke hai det nang yelang pulo la so lam bang tai ni ki bina pora atu election ke hai chakta chok chelang election bang ke hai vek nang po athema itu ni republic a det pinang lo reju lege kachari je ali det ke rat atum si cari ki lapor rat atum ka cari pula de rat atum mabang si cini pe menang ko poisa picho ama ba alam dok jinuma ko bang ke makanang nelo ni dum aron alam ke thana tum ke lam pe dok jin ke than ke khelul he aron alam ke lage ka cini da sum krum po than wer late Kami ini tuji lagi teglor alam lo. Apu so jengi, meki tu orang ye lah tu ke. Seta dog jin alam aling le ili rat tunda aku karju tu nangji kalilu. Komat mana arona teng ben ke than wara rabang. Juno dak seta la si karju nangko. Akhema isi alam ki pudo. Ahok alam ka ninja bangke ahok puge ahok alam ka ninja ke inut vet jimene ong edet jimene ke ong atung ke ahok he alam si ninja barat jimene anda hala ahok he ka ninja tumbang ong nei lo pomat hala si ahok lo pu ili pun e
Akicok ahok alam kan ninja tu bang ong epiki meni setelah itu ahok lo. Anda lan jo takalilan. Ahok alam bang ke jok dan ninja tu tidak jimeni. Jok dan ninja tu tidak rapor laki ahok kalilu pupun ahok bang ke jok dan ninja ye tidak jimeni setelah itu ahok lo. Lahilo rata tu ke sini nai. Lapen kado dan ninja perapor laki ahok lo pu makaji meni. Lata kali. Kado me ninge pera posila ka ahok lo pupun kado me ka ninge pera bang la ka ahok he plan de ta the la pot si ratatum ka chini nangji ame than si ka chini nangji akama ba ga so da binong jong si ilitum republic adet election ka pe hai pen ka chari adet kapin chongi pulo tante lage demokrasi pulo lage munit atum rak atum si chini o nanji ha ok chodun long lopot kali lapen ke hala mohila somiti atom phan sanction pi chom chom lo pot kali form nang ron o lopot kali non form ke ron tir ang hangya a form ke pinjan ali ke doji mo pi pitulak pun nepi ni sini dia no. Setelah mon election na lopot, nangeli lopot a form ke ron, cetu, munir atu a form ke endu. Lapot le ili ahok lo puun kali, lale ke meji pu kali. Ili tu election hot kamat hanan dia bangke. Amunit ahok alam ningje lo, lapen ahok alam kan ningje lo. Aron alam pensi ningjelo ma, schedule ateng pensi ningjelo ma, constitution ateng pensi ningjelo ma, labang si ilitung kalando nangi lapen amunit apot adur ko pilo, labang si ilitung kalang nanti, apot ko sono, alam dogloy alin kali la salam mangipunan ko ateke, elong adim do Yahudi itu Jew itu kitab no kitab do piru ya bang si arloso pan pacu bedam lo alam do lo amala piru ya bang ke piru ya bang alam do ko amat hala arloso bang ke hala bang si kroy dun dia arnam alam bang ke dok dede arnam ipu bang ke chori day pulau ipu lagi chori day ili tu ngejata ke cukang tum di tiga di osomar tum anta chori pulau telah bang ke chori nam ni ke ingtung ko lason ke plan dok o ason ni nampak eklong ko amat hala arnam ipu akam bang ke ahok ke pumata turong lapen hala pirui ipu alam bang hala bang dok loy dok jin report alam bang ke hala bang kroy dun turong amal ha pike munit atong bong kiti nang dokok le pusiala tung ipu Yahudi atong akita lo lasi non ili tung kacingin nangi ke lahelo ante election highway na lang pula ili tung kipu election si ke hai nangji pula election hai dia tu nang ninja aling claim aling dame pacu beja si tami ha aka claim wrong nang ning ke ha aling claim wrong si tami u ninja le ar ni si her itu India pua a party a group along in no money son ninja le neli tu ma jaha tu meaning dog dun te pick le la ba itu opposition party a jaha tu mang ning dog dun de pick le neli mata ning dog dun de o la ba election si ke hai na lang ke itu karbiatum bangke labang soalam helongan ye ke election si hai na lange apran ke de amat election hai po itum ke hai dia phan ajak ka hindu ta claim la po ning jel la po pachu bei la po jat po ke claim dia ka chong hi ben ta chipe hai po ningkan trok sikep ra ke thom dam et lu son karbiatum election ke hai bom lu Kuman ni atum ke hai bom lu election ke EPHRC atum mga hai dun tu tepin la
APSL sipen ki thura ka haidun okay raidang inti inut bet lang duar baguri constituency pen inut ta haidun dela ilitu APSL sipen ki hai bom lo hal aka pre ka ba Kita election si kahai ni ki apran ke kupo hai det ko apa chu be ka chong hu ka chong hi pen hai det ko Seta amuni ki apot ke henda ka di aron chini ne ke di aron ala me ningje je hala tum lam si ke than tek chot ka ningje lam ke than si ke tek chot ana pe dog jin alam ke than si ke tek chot ana ama non itu ke je plang ke pilo lori kep ta kecil panci pidat anak pun orang pudun dan lah. Lapen sing sidiola long paragraph 2 anding pihini anding so troxy pen election ka pedo lapen voter list ka silam aron silam nang jipo bangai putu tede ama ponjat aron pen le la ponjat aron pen le election pedo rom anak pu claim turong lo. Ponjat ke la pilo la ke rong ar lu alam dia kapan kali la ke rong ar lu am mei along bang thu kan wai phan la ke gang bura kan wai phan no ke ho bapoti tu si pulo ho bapoti le pen ho doi shop tu si pulo la kan wai phan chot anak la ke dia kapan kali la sik sidul bang la ke dia asu apan bang dia bukan pi kang yang lan dia arum si area puda do ilang along ri puda do ilang that are losi arong puda do ilang amuja puda do ilang sarkul puda do ilang nanti la penke la ka stata ke tonte sita non ilitum election si ke hai nai ke po pachobe ke ka chong hu ka chong hi pen pe hai po amat kijut ke je plang ye pilo alang litum Kama bangai claim tek tidak ko. Aron da sini ne. Lapen claiming tung tidak ko. Atema. Kapa chu ben ben chu hu chu hi ben lok si hai lo kente. Amen ji pe chepa. Amen anong ji pe do ilo kente. Anong ji pe anong kapa ji thang akam alang li claim lo kente hala tu. Ante non hai det lo. Ay moningan po pita po hai tu intung ila. Hai tu intung ila ngapot. Ako pa chu ben pa chu ke chu lepo. Chong hu chong hi lepo poisa mun an chong hu po poisa bui hu po menikan po pike poisa ke ron akam pai aku claim tu lepo son claim bom amat non ke itum karbiatum haru krisir ke pra phok ke pra isian kan ke bang haru amuluk ang bom karbiatum bang trok ner ke pra ner ke do 88% do bang haru ang bom pen bang krihini ve akapre ka tung gidoge karbiatum karbi ka dige bang krehini ve lapen try bela tum pang rumpet ke bang pharo amuluk ang bongpen bang troxir kep ra trok do 96% do kecil tum bang pive hala bang sohut pharo kresir kep ra poker ra isian ingkan sita hala alam dog jin ma election ke cepe hai lo aron pen tak kali thanda ali ka chong hu ka chong hi pen ka chong hu pun cepe klang ke atima itu ni chini nu ne de lo poson ma chong hu ta ra tu bang ke la pen a jo alam nu cepe hai lo la pen non ke det abang ke vir tak lu non bang haro moluk ang bong pen karbi ke bang thom ke pra sir ke pa sidul angge itu ke karbiadet ke kaigang tim ku bom lo kaigang tim ku bom lo karbiang long de ku tai tum observe bom lo che pe da che ti pu bom lo karbiang long de ang long ba karbiang long lo mene amunit ba karbiatum ga leader lu kasi law of natural justice pe na teng lo de karbi ang long avelo non ku puso ti ka vender no Atema rak atum pan pacu pen chong hu chong hi pen si poisa ke ron pen si phak ok pe chu pen si pe ne ke ron pen si alang li tum che pe hai lam dog jin kan ning pen si aho kalam kan ning apa kali dog jin alam kan ning apa aho kalam kan ning ke dog di la tu ke thek lor alam le lagi dog di lagi
Aho lam ni ke dog de chot kali aning ka chi chu hagi monit tu. Cuma sadun pe mi te. So monit ahok seta ninggi nang nike puta putu ilang aja ato mangke. Ili tu monit tu ngela koelo. Charju nelu ahok lam ka ninggi pulute. Seta ili tu ke edet sigivir po matinon. La posi ili tu bangke ahok alam ka ninggi dog jin kali det meni. La pansi ki kroy nang ko. Jongsi nang det chepe do ilang kulo tante. Athema law of natural justice penke. Karbiang long huwe puite. Bang haro muluk ang mongpen. Karbiatum ong naisita. Bang hokebra isi ke do vek nangji. Non ke bang hokebra sir kebet lo. Ane lagi karbiang long kalilu. Amen si tok bom chotanan lo. Hala kecil tu ni cini endo lagi karbiang long kali lupu. Mungkin lo macam itum palang kuda itum tidak lo. Men ani cihak ya pada itum ta men emik perangdak ya pada rong so anta. Hala tu mana Allah amik kapi perangdak dia tiap pansi kecil tu mungkin lo anda karbiang long punang kubom lo. Aku di sini la karbiang long punang ni ko alam tanang kelak lo di ku district ku di punangi ko alam tanang kelak lo. Bang puet lu, lapen nonta utor borbil ben kopili, lalu ke lagi karbiang long pa bang pupelo, kopili ke lagi mini bihar kusi bang puet lu, lapen hapu utor borbil nanti ke bang bongo bumi kusi bang puet lu, lapen non itu lam dog jin atum alida alam arjubom penamat halatum pan pe hai bom lo ahok alam bang itu mathati det lo ahok alam bang han ke tum ardi pi pe det lo la penajok pilo manon ke plan non ke bang ji MP election jongsi BJP atum ako hai tu thor pulo tante Representation of People's Act aron hala Representation of People's Act along si tribal area schedule area aphan reserve po alam hadak si ketong do non hala bang soal law bang lar phak ko an ke ilitu hauraghat IMLA ke lage bongo senasi turvek po lage technology pen hai det ko kape hai dia fancy bang delimitation hot hauraghat area bang pethe barat lo hala la karbia birudhe ki thurjia tum ang se hadak jasemet pangrum lo alang litum han ka pe hai ya phan bang han deli pen se nai claim dak litum ka akam kali bang ge la hele litum ke chelang nan ko itum han ke dak itum dipu ke do karbiang long ke do tum le che claim che te upai velo dake bang deli pen nan claim people lo setar dak bongo sena to phan bihari to phan ke bang deli pen nan claim bi hadak ta ka ong su hadak si ong tulang ala to muni tum ke hadak si ong tulang la pen ha secretariat lo minister to prime minister to office lo anta hala to muni si do ola IAS officer IPS officer anta hadak si do ola ke claim bi tum do telefon ben dak tu lo ada chop hala to claim bi dai ini tu mga telefon kali lo. Hakasi tong nami pula de ili tu permission siang tu na lah. Permission hang de pen poisa ko na loma cirina lah. La pen poisa long de tiket long ima long leta cirina lah. Tiket long tu de Delhi ko na loma ke do nam na ilang tai tum ciri tu na lah. Itu bangke. Ko mat apa sege tong ra na pi lut chok long ko ma la ta ko hadar mat atu sung utulah. La si itu bangke. Dak yong si karbiang long yong si chelang pe mi mete itum akim minne amune da tum phan yong si invite vede il tuma det verpo la si karbiang long ne rata tum phan kapachini kang tum ke la helo ne rata tum mong ninge bom lo ako pini ta kan ninge tu kang tum ke la helo karbiang long ke itum ke do an karbiatum a ot abdur se chelang nang itum banghe Aon adur si celar dan ni kasa urben aja tum pulo inghan kacing lupen si politics claim nangji pulo
ilitum bangge lake punolo inghan kaching lu pula te pilo lake ki joine lang lo election ki do bom ho ke lake sik sidul pen claim nang yode ku bom po election ba hai det la te pilo hala BJP atum nong si majority te hala dak nang dun no nang phan CM nang bat po EM nang bat po pula te ha BJP long dun jui ko la pen kali te lan cho tagali na si itum sik sidul pen te dana ho ku bom po poisa ke NG ke ha ruling party BJP long pen lo poisa ke en bom po la pen si alang li claim i bom po alang li tu som dokong ji men ni dokong ji pun ni tum ili tum ma thanan ko athima karbiang long e som do ve la do ver po si itum ma dek ki ver la po si ti hek alam ben itum ninga chi binangi ke la hello itum karbiatum ke do an harap tum si a ot adur si chelarnan la si kitab long ta pulo a ot adur mesen amulu ka tum yong si pleng set lo pulo tangte halamang so adet ke amandu komat adet ma a ot adur mesen amuni ta tum do o pulo te omuna pulo tangte halamang so adet ke amandu sita a ot adur kahit no tum yung si omuna adet pulo tangte halak adet amata amana vi ande no itum chelang senang cipuna koklo karbiang lo me karbia tu me pik karbia adet ke me pik puge jok tanang je thanti no ke itum bhange ili tum bhange name je thang ge pilo lage ne lile ge pu alam ka lilo kitab long ke dolo ajir ding pilo so kitab ke tokta la penitum LP school long porhe long lo mikir okora karbia te lupik ada kata ketok chok kali school long si ka pe than lagi master tu mana thanang lo master ni tu mana thanang lo osomar tom pa neli mata porhe du nong lo ante karbia tu kachelar nang khitang hangjang lang itum phan mikir okora mikir suka puna pe tok long ni komantu pen lo komantu lon te la sili tu bor inani mikir suka puna pa tok karbi suka puna pi pulong ni karbi atum aot adur me o puna pe tok long ji komantu lo ili tu nona mata un e ot adur ka che lar ke ajir ding onang hi pugadi inot amonit aot kereng tik anta aot adur che lar umlang ili tum aot adur si non che lar ni la pen aot adur mesen aphan si ili tum election pa pe hai ni la pen aot adur mesen akeja abang asongja along si ili tum dunan po nili tum bor i ono la solam ke claim ya so kam claim ya phan APHLC pen lamat la porlo ta theklo ni tum karbiang lom ke APHLC tum election ta hai he mo pen pulo raidang inti non vet lang hai du alang li ta batahi ni lo ne pi ne hai du election ke chengsi ga lang li APHLC pen le hai ga li alang li independent pen si ga hai alang so ningkan 1962 ningkan haru kreser kebra thok kebra hinia ningkan election dolo neli po bangela ke APHLC lo na pen anu ka prek atung ta APHLC lo kali APHLC neli po inu lo so anikan iturdun anu prek tum turdun arkom do ta the sarain ti do arkom lai hoi tum do sarain ti ka thar pudu sa tum he hoi do seta hala sohot APHLC pen ke haidun ke avidan lo 1962 anikan ke independent pen raidang inti haidun lo Pharo kreser kebra thok kebra hinia ningkan lapen pharo kreser kebra thok kebra ke thom ningkan si raidang intia bang APHLC nang dun lo election hai da rapi alang li bana dun tu ampen ke la phi ke pharo kreser kebra thok kebra thok sia ningkan election ke APHLC atiket pen si raidang inti election hai la lapen non apian da 72 ningkan pharo kreser kebra Proxy kebra hinia ningkan election anta APHLC pen si hai lain lo lain no kan APHLC tu ma ho alam je than
Lo alam sige thang, aron alam sige thang, ama dogjin galide alam bangke. Lahelo non rat atum kacire nahi. Ahok alam, lapen ningji binom. Ahok alam ka ningji bangke, jok ka ningji tu tidak jimini ahok alam magi. Setahal lah si ahok lo. Aben jok ka ningji et lo, pule ahok alam puta putu ni, halaga kapa cobai pina. Lapor si ilitum kamat anai ke. Kimnir dam dok ni ke mat lo la kitab odling ra ke thanware aron ala kitab odling men kitab pen porhevere ke thanware pulote la pacho bege kalilo che thanan ling sita an par hala kitab long ke to parlin thak ko jan la anut ka prek kopi ni ke to parlin thak kitab nang odrong pa na tha an par ta son ba ya kalide sik schedule kitab constitution la kitab ai hoi ke ka prek le ke to rong kalilo ke to chot kali neli aphan ye neli leaflet si topo election awareness campaign hut leaflet kita parni partom si topo la si porhevere tikila amar son tobom lo alam ta ong bom lo age kai kileni la son ki ver un kali amase akitab ta figure talk to that la helo akitab talk to the six schedule daga six schedule ke kroi kre alam si daga se mege talk lapen rata tum chini nangi pusi itu munit akhai ke pilo la solam la chini nangi pusi ingraji pen thoughts on indigenous Indian Mongolian putat tokla rata tum karbi atum pi akhai la karbi atum aja tum ke ili tum area no munit putat se krong dun ahut pen ke non suge kupelo tada ahut isige chitin lo area no munit ili tum area no munit kali la sila tok la itu Mongolian muni thong nok bia purkimu lata along just met pu is anatu lage thong nok be ke henopik pu la ben thong nok bia pan ka piti ke chomang se ka piti pu ta pu se ta la ka hok kali lage chomang la piti kali chomang atum ke ko pu ka piti ye lan ma chomang ri chu si thong nok bia pan me sen pu si kang vai kon si amethan ang pun ke raya bang si chibi pon lo thong nok bia pan kai no dak pade lege thong nok bia pan ke ning pun ne rai tha bo pu pede pole la in pun ke rai jomang atum si ka pikhi da ho thareng long arong karmu hutsi alam phan aprin rin det tan ho lai hui ke la ka pachu be alam sai sen la pen ke si APHRC awut 1969 aningkan kosom si ilitum autonomous state ke wan loma lapen ko kosom si ala bangso autonomous state ke wan phit loma mata tum no ke wan itum punang kok no hala alidar bang khi tum hala tum si ke wan pulo seta hala tum han kang wai man no de hala tum han kang wai ilitum se no wai ilitum monit tum ane kiwan ilito munit lo la Republic Day Republic alam ben pudang no de ilito munit sige war athema ilito sikam fai gala pa la tuma pa la hello mo phi ili akai no claim de ka pisi ai pu ningkan ha ningkan ingkoi ningkan thong ke pa phi ningkan phok ke pa phi ai ala so munit ke mesen a ho lam ne na thang bai tum si ama kai ta pu bom lam lo Itiarni, amhange tekarni, pulo de melur ke dampo, mira lek pi dampo, nono mira lek semson sing tiupan mira lek pi, melur ke na, seta alang li statue bang ke lata kapivir ya pansi kabor ilok lo nonta, a statue ta lang intung telo non ke, alang li pan, lapen a statue akumlin ta lang intung telo non ke. Puson arni aku nang le tu tang lo alam ipan amen anta abu di sige amen ka parnuan ka phere meme ko an hala election ke hai tu nang le tu pan ko pinne nang vidya ti ko phere amen anta parnu hai ke abu di sige ilitum chini lo objective ke hai tu si jasemet samson singing dia pan pe the nang yi pura alang le tu ma ku klem tu lo son thak si mua pita la son ke man me de Japan itu akumlin han jordom nam jor ke la ke titang lu anan ang kemun elu akumlin ke la si ili tu ma thanan ko kai ke ta
aron na ting pen lapen a ot adur misen bang pen kachong hu kachong hi pen aleng ke thi kachong hu kachong hi pen anong ke pedu amunit atom phan ke ilitum lar aman pinan nelo Chingi na ila salam mathakran ko pia porma la si ilitum son mathakran nang ni la si pini la Republic Day Indian Republic Day ni dum APHLC pen ni APHLC a presiden hisapen kipu kang tung ke lai lo political aja kong ilitum ratum manang pidat lo pen itum rat atum si Chingi pen menangi alam dok jin alam kali lapen alam dok jin aling kali poisaron ulo pu aling kali mat borlo pu aling kali lapen ke ason kapiju ta tek pu aling kali ilitum amunit ko son ma ot adur lang si ilitum Allah amunit chingwai nang si lam ning jesi ni lam pini India Republic Day ni alam wan si kang ton gardo